Molweni, igama lam ndinguZikhona, ndiyanamkela kulo mboniso ulandelayo. Kulo mzekelo sizawuthetha ngee-probabilities. Loo nto ke ithetha ukuba sizawubona amathuba ukuba angakanani na ukuba into yenzeke. Njengoba ukhe uve kuthiwe kuqikelelwa imozulu, kube sube kujongwa amathuba wokuba into yenzeke, mhlawumbi ukuba amathuba okuba kunethe, okanye amathuba okuba kubekho ilanga, okanye amathuba okuba kubekho amafu. Ngoko ke ndifuna ucinge loo nto xa sithi senze lo mzekelo. Masithi uhlukuhla iranti kwaye uhlukuhle kane. Xa iranti eyi-1 enye uhlukuhla kane. Uthi kumbuzo ke ngoku amathuba okuba ufumane intloko eyi-1 okanye intloko enye mangaphi na? Khumbula yiranti enye uyitshukutsha kane. Uthi ke ngoku umbuzo mangaphi amathuba akhoyo uba ufumane intloko enye? Uyayazi mos uba uyayazi into yokubana xa ujula iranti okanye uyitshukutsha ungafumana intloko okanye umsila. Ngoku umbuzo yena ufuna uba ungafumana mangaphi amathuba oba ufumane ngqo intloko, hayi iintloko ezimbini, hayi iintloko ezintathu okanye ezine, kodwa ngqo intloko enye. Uba uyayijonga le nto, mane amatyeli ozothi utshukutshe ngawo. Kwityeli nganye ungafumana iziphumo ezibini, kuba kaloku ungafumana intloko okanye umsila. Uba ke siyaziphindaphinda zonke ezi ziphumo, u-2 simphindaphinde ngomnye u-2, simphindaphinde ngomnye u-2, simphindaphinde ngomnye u-2, ufumanisa uba ngoku sawufumana amathuba 16, 16. Into ethetha uba amathuba wokuba ufumane nantoni na ayingomathuba la ofumana intloko, ngamathuba okufumana nantoni na, intloko okanye umsila. Uba uthathe iranti wayitshukutsha, amathuba wokuba ufumane nantoni na ayi-16. Ibalulekile ke loo nto leyo uba uyikhumbule njengoba siqhubekeka kulo mzekelo. Masithi ke ngoku masenze nje umzekelo. Uba mhlawumbi ufuna ukwazi ukuba ufuna iintloko ezintathu, ungafumana mangaphi amathuba? Amathuba kofumana nantoni na lithuba elinye ngaphezu kwala mathuba ayi-16. Kuba kaloku khumbula ukuba uyitshukutsha kane, kwaye kula matyeli amane ungafumana iziphumo ezibini. Jonga ndenze umzekelo, masibhale phantsi. Ungathi xa utshukutsha okokuqala ufumane mhlawumbi intloko, uze kwezinye ufumane imisila yomithathu, amatyeli okutshukutsha. Okanye ungathi utshukutsha okokuqala ufumane umsila, utsho ke ngokwesibini ufumane intloko, amanye amatyeli amabini ashiyekileyo ufumane imisila. Okanye ungathi utshukutsha ufumane imisila kumatyeli omabini okuqala, ube ngona ufumane intloko utsho ufumane nomsila. Okanye ungathi utshukutsha ufumane imisila kumatyeli omathathu okuqala, ufumane intloko ekugqibeleni. Uyabona ke ngokuba into yokuba yenzeke le nto, kuba kaloku ezi zinto ndigqiba uzichaza azinokwenzeka ngexesha elinye. Awunofumana intloko ekuqaleni kwangexesha elinye ifumane kwigama elandelayo. Loo nto ithetha ukuba ke linye ithuba lokuba into yenzeke ngaphezu kwamathuba wonke la ayi-16. Into ethetha uba ke ngoku amathuba okuba ufumane intloko linye xa utshukutsha kanye. Xa utshukutsha ke ngoku kane, sizawuthi ke ngoku sidibanise ke ngoku, kuba kaloku sifuna amathuba onke awufumana intloko. Sawudibanisa ngoku wonke ke ngoku amathuba, sitsho ke ngoku sifumane amathuba amane kula ayi-16. Into ethetha uba ke ngoku lithuba elinye kumathubeni amane. Ngamathuba ke lawo wokufumana ngqo intloko enye xa uthe washukutsha iranti enye kodwa utshukutshe kane. Ndiyathemba uba uye wayiqondisisa le ndlela uba siyenze njani na. Makhe le nto siyijonge ngenye indlela ke ngoku. Masithi, masenze omnye umzekelo. Masithi ke ngoku ufuna ngqo iintloko ezimbini. Masiyeke lo umzekelo besiwenzile lo wentloko enye. Masithi ke ngoku ufuna iintloko ezimbini. Sewuyazi ukuba ilentuka zethu uba siyatshukutsha 16 amathuba okuba sifumane nantoni na. Ngoko ke isininzi ngu-16. Masikhangele ke ngoku ukuba xa ufuna iintloko ezimbini uzawufumana amathuba amangaphi. Ngaphambi ke koba ndizothetha nani ndiye ndawabhala phaa amathuba kuba kaloku bendifuna singamoshi ixesha lethu. Uba uyajonga phaa kula mathuba ndiwenzileyo, ndizawukwelela ngosiba olubomvu wonke la mathuba, wonke la mathuba ubona ndiwakwela ngomsiba obomvu ngala anentloko ezimbini kuphela, not hayi iintloko ezintathu okanye iintloko ezine okanye intloko enye, kodwa iintloko ezimbini ngqo. Uba uyabona nanko ke amathuba, masiwabale: 1, 2, 3, 4, 5, 6. Into ethetha uba ke ngoku asithandathu amathuba ongafumana iintloko ngqo ngaphezu kwamathuba 16 ongawafumana angantoni noba angawantoni na. Into ethetha uba ke ngoku amathuba 3 emathubeni 8 wokufumana noba yintoni na. Into ebalulekileyo apha kukuba uqonde ukuba ujonge zonke amathuba, ujonge wonke amathuba ongathi ufumane nantoni na. Utsho ke ngoku ujonge amathuba ale nto oyifunayo. Kubalulekile ukuba uzobe nezinto ozifuna ukuze kaloku uzibone kakuhle. Masiphinde ke ngoku ndenze omnye umzekelo. Makhe senze ke ngoku ngenye indlela, sisombulule ngenye indlela le ngxaki, kuba kaloku ubone mhlawumbi uzawutshukutsha kayi-100, uzawutshukutsha njani, uzokwazi njani uyibhala yonke la mathuba? Awunokwazi nokuthi uwabhale kuba kaloku ngamathuba amaninzi. Masibone ke uba ungenza njani ngendlela emfitshane okanye ngenye indlela mhlawumbi ozokhawuleza uyiqonde. Usatshukutsha kane, utshukutsha kane, iindawo 4 apho ungatshukutsha khona. Ufuna iintloko ngqo ezimbini. Indlela esingayicinga ngayo le nto, singayicinga ngoba ufuna iintloko ezimbini. Into ethetha uba xa utshukutshe omane amatyeli, ekugqibeleni wena into oyifunayo ufuna iintloko ezimbini. Masithi ke ezi ntloko zimbini sizibhale sithi u-H1 no-H2. Andithethi ukuba ke le u-H lo wokuqala uzawuza kuqala okanye u-H lo wesibini uzawuza kubini, ngamagama nje endiwathiya wona. Masithi sifuna iintloko ezimbini, andithi? Ngoku ke ezi ntloko zimbini, le yokuqala intloko noba ize nini, masithi masibize ngoba ngu-H1. Le intloko yesibini noba ize nini, kodwa masithi ngu-H2. Mangaphi ke ngoku amatyeli wokuba ufumane intloko ngqo? 2 uba uyajonga kakuhle, kuba kaloku ingangu-H1 ibe ngu-H2 ibe zintloko, okanye ibe ngu-H2 ibe ngu-H1 ibe zintloko ezimbini. Masijonge ke ngoku uba ufuna xa intloko yokuqala ingavela phi na. Intloko yokuqala ingavela xa uhlukuhlekane, ungafumana intloko yokuqala. Into ethetha uba ke ngoku 4 iindlela okanye amathuba okufumana intloko yokuqala. Intloko yesibini ke yona amathuba wayo 3, kuba kaloku khumbula uzobe sewuthathile laa ntloko yokuqala okanye izobe seyivelile laa ntloko yokuqala. Into ethetha uba ke ngoku le yesibini ineendawo ezintathu engavela kuzo. Ingavela kwindawo yokuqala okanye kwesibini okanye kwesine, uba mhlawumbi intloko yokuqala ibivele kule yesithathu. Into ethetha uba ke ngoku zintathu indawo yona le ntloko yesibini engavela kuzo. Khumbula le yokuqala yona ibineendawo ezine engavela kuzo, uba kaloku besingekatshukutshi. Into ethetha uba ke ngoku yona ibinamaxesha aninzi apho ibingavela khona. Masithi ke sisi ndifuna ungabhidanisi ukuba ndithetha into yokuqala okanye into uba intloko yokuqala izawuvela kuqala okanye intloko yesibini. Masithi mhlawumbi le ntloko yokuqala sithi ngu-H A enye sithi ngu-H B, ukuze ke ngoku ungazukwazi ungazuyibhidanisa, kuba into endifuna uyazi ukuba ayinamsebenzi uba le ntloko yokuqala okanye le yesibini ifike nini na, kodwa ekugqibeleni ufuna wena iintloko ezimbini. Kwaye le ntloko yokuqala yona inamathuba amane okuvela, kuba kaloku saqala uhlukuhla. Le yesibini intloko inamathuba amathathu, kuba kaloku ushukutsha okwesibini. Masithi ke siphindaphinde lo 4 ngo-3, sifumane indlela ke ngoku ezili-12, eziyi-12, apho singafumana khona iintloko ezimbini. Kodwa ke ngoku khumbula kaloku ukuba ndithe ayibalulekanga ukuba ezi ntloko zivela phi na. Into ethetha uba zingavela xa ushukusha okokuqala, kuvele eyokuqala okanye kuvele eyesibini, okanye ushukusha okwesibini, okanye ushukusha okwesithathu, okanye xa ushukusha okwesibini. Ngoko ke xa sibhale la 12 sibale ngaphezulu, kuba kaloku kufuneka sicinge into yokubana ezi ntloko zingavela naphi na. Into efuneka ngoku siyenze kukuba lo 12 simhlule kabini. Into ngoku loo nto siyenzela ukubonisa ukuba sithi xa sihlula ngosibini, sihlula ngesibini, uba ezi ntloko zingavela naphi na, zingavela kokuqala, zingavela kwesibini, kwaye ayinamsebenzi. Yiyo le nto sihlula kabini, kuba kaloku indlela ongathi zitshintshane ngayo zimbini entloko. Uba bezintathu besawuhlula ngo-3, kuba kaloku ungazitshintsha kathathu, kodwa ke ngoku zimbini, into ethetha uba ungazitshintsha kabini. Into ke ngoku ezawuthi ke ngoku u-12 xa umhlula kabini uza kwenza ngoku isithandathu, u-6. Into ethetha uba ke ngoku mathathu amathuba ongathi ufumane ngqo iintloko ezimbini. Xa ke ngoku unale ranti inye ohlukuhlakane. Ibalulekile ke into yokubana ukwazi ukucinga ngala mathuba afunekayo, kwaye le ndlela lena ndiyayithanda kuba le ndlela le ilula kakhulu. Into efunekayo kufuneka ukhe uyicinge uba wena ufuna iintloko ezimbini, noba kwenzeka ntoni ufuna iintloko ezimbini. Utsho ke ngoku uhambe ke ngoku uba ezi ntloko ungazifumana njani, zingaphi iindawo apho zingavela khona iintloko zimbini, kwaye ungazitshintshatshintsha njani, amatyeli amangaphi, utsho ngoku uhlule ngelo nani ufumane ke ngoku amathuba wakho. Njengoba ke ngoku besekuqaleni besitshilo, iyafana nala sasisombululo besisifumene ekuqaleni, ngoku besebenzise enye indlela.